Gepre nonara rekta mandir phunonai kumar gane himaba mandir naithogo erbo bro motamoti choliyo tobe ero khela dula kre horowati bajanai mia hi tabo salungnai ni phemansi ma bisini ro bo nuya kha nono phunonai naitoni bisini sajai jaw erbo thike bro motamoti choliyo phaiyo tobe khela dula ro jiaira naitoni ano bisini sajai phunonai amba nainai tabo bas songo club hai to tainai nai Subas Songo Club ni mandir tabo ang basinya phai sabai kha makai bisinya sajai jak naitho ke sudah thermocol mangbai se naitho ke sajai jama nai sudah thermocol lagai ja naitho ma ke sajai ja nanti nim rung nai rok muktir fe jalai kaisa ke game thanglai dong free fire game bo thanglai dong bora